Сағасыр информационный бері күніскі тағардың көрігі студия Алексей Семенов Лелебен. Дороболырым. Сағасырын байынны қамығарын ұрағы тағысыта бебескені тұппыттар ұйылыбыт болжаққа байынны комиссариатқа кәлелері бұлғычылақ ден документға сұрылдар. Президент яғын толыруға тұғыламыд ихетінәрені Илдархан Россия Хүббетет каналға интервью берді. Әдір ұчуынай Сарғылана Данилова Сақасергер сөпті полиэтилен материалары оңырды. Бәғаға Сақасерін байыны қамығарын ұрағы тағысыта документы сұрылдарынан республикаға олырор саппасқа сылдар тоқ бар офицердар, прапорщиктар, сержанлар, старшиналар, салаттар, ономатуростар, бәбескенің тұпы боллақтарына ұйылыбыт болжаққа байыны комиссариатқа кәлелілері бұлғычылақ ден ұйылар. Оны сәрге тұта еліктер, ұлғыс, әбетер, қора территориятыттан тақсалылары бабылдар, үңірілібіттар тоқ бар документтарын үлжәті елдері иддәне. Онтан кем ұйылыбыт болжаққа кәлбетағына әбетер, үйлі берәтші мәйдестіғына соқуын қарағынан әпек қатардылықтыра. Онтан жүкізкәгі күйі бейхон сыл спорды бірігігер граждандар бұста қамурға түмер пұн үләлдер, бәғаға кеғетерілілен 16 кейіне республикатағы пұнға үйттілер. Бүгін әбекке дері онтан тақса кейсірітті онына кәлі тұралар. Үксі сүрбәліріттен тақсы бұт, Россия армиятығыр сұлыспала бұт, арас иделяқ әдер жон, кейінлер сұрықтыру повесканың тұппыттар, бағалақтар ме бағалар. Онтан жүкізкәйдағы пұн үстіменінен түгірік сұққа үләлдер. 16 армия сұлыспала бұтым. Кәқті дейін көрікі сөпіруінен. Онты білейін бұл әсірді повескі берділер ұнына бұл кәлін тұру. Сайын өттер тұққы авиалес ұқырана үлі әбетіп, десәнік бұқарнайынан. Ол негер ИХК-ға сілесірінің қайыр пұтым ұнына үйерін әр пұтым ұқанды. Үрбе бес тәқпін. Тәғданы ғылы мүрдінен, оғылы мүрдінен өттін. Онтан білесе бұл жоны мүнне әлде бұл. Асыдеттім ек жон. Біліңі тұрғынан онтан тақса кейкәлі. Документтар аттан байынай білет, паспорт. Оныттан бейлерін. Бейгіттан сборнай пункттан қабараскай барықтақты. Онтан бүгін Якутия Хүрбәтті өтуіна НВК Саха каналының күніс үстіаскі президенті яғын толы рұтынан республикатағы байынны қамығар Александр Авдонин брифіні болуға. Бүкәмінге президент ұяғын толыруға тұғыламыд ехетінәрені Илдархан Россия Хүрбәтет каналға интервью берді. Ол тұғынан істеққа. Айсен Сергеевич, как организована мобилизация в вашем регионе? Сегодня во исполнение указа президента я уже провел ряд совещаний. Суженное заседание правительства, совещание с участием членов правительства республики, силовых органов, территориальных органов федеральной власти. Встречался с главами муниципалитетов республики. Поставлены конкретные ясные задачи для полного обеспечения на территории республики Саха-Якутия исполнения указа нашего президента. А есть уже понимание, кого в первую очередь будут призывать, как у вас это распределено сейчас? Это делается по линии Министерства обороны. Как сказал министр обороны, в первую очередь будут призываться те, кто имеет и специальные военно-технические специальности, имеет боевой опыт, квота. И по регионам она решением уже президента утверждена. И в ближайшее время уже будет доведена уже практически до районов республики. Общественный тимсюлерге культура уна веракагалергер патриотизмге ити тухнан опыттарын гражданской форум дискуссионной благокатыгар үлленелер. Манна барата 200-тен тақса педагог, осколу веренәчелері, устудионер кеттіні ғылалар, оны сәрге бәйелерін туз опыттарын үллесті Луганской народной республикаттан кәлілер. Үрті тимігінен республикаға оғылыр патриотизмге ити такайит өттігер резолюция олықтан оға. Бігі оғылыр бұтын, детсат астырыттан, дойдоларын таптыр, дойдоларын историяларын білер, ол историяға сүгірігер, үтчаттары ейтен, бұл бәйлерін іск ақтарын патриотту, бұл дойду тұхығар ден өйді біл бар болуқтақтен.
Маны Сергей Исей Николаев Саңаталылыбыт муниципальный орионер бағалықтарын кітті көрісті Республика Ильдархана Саңаталылыбыт бағалықтары әғарделеті онна чақты шеңіне бұйбар асыптын санатта. Этіне Сергей Исей Николаев Саңа солуға келбіт бағалықтар Тәтімнәқтік Республика командатығыр кейрек соқтыра ден бағанатын үлліңіне отчетігір уапсай сыйлы соргу сетерге судыргу болуға денетті. Түмікке тұстағы орионер онна Республика сайдыргар тағарыла хүлене бағарды. Бубиги республика Агабалга у нас правительство та кюшкомельхендер Эльбех тохтары камсаханары ордуют окурдугур солдарга бахарловатах биги нехлектер битигер огохуяннара кекка школалар бит у нас тон нехлектер кадларгар нюбаво коротгар бу холомарухутнан дертанан келдивит у нас серге Эльбех федеральный у нас бу республиканская партия на проекторе керемит, не электор битер, он на нём бау коротыгар, ючугай тутулар сағаланылар, он на тюмектеннелер. Бу келер бесылга басатан туран беге икетінші хүрбет талга нюрба районуар нюрба коротыгар тоқсус народтар он нюлар аспартигата булықтах, бу үлебет хамнаспыт он на бу правительственных тетенге үлелехтах бит. Намылуғығар бір бастың көрдірілі Александр Жирков бағнай қайыстыватығар ғыты қайыстыватын министер сетібеттен ғыраннан саңа үйе техниката кәлі. Санатар болуға бұл саға қайыстыва ұспыт үнәйті қалан ұлтығар бұлдамыда, оларын оғырот үнітін кәткі сыларға субрутчы ұлар кен қайыстыва бағнаны оңырон үләне сүрінден бұйылда ұлақан үніні ұлла. Бұл сылғы 5 гектар сірге морков ұғылыбыта, манықым ерганан морков комбайна кәлі, ұлақан көмталақ техника таңылдан бағананы қото сүйірер, онтан қағайын саңы үйе техникаларын туғанан үйнәйтін өссел бәтер бұланнақ. Бұл семейіне фермаға ғранул бұтым. Он специально демен, бо техникам весь цикл техники бар был демен, морковный комбайн был там. Он был она именно морковый хомер, он это еще и урожай дах был, на гаще идет хомер, тургем багае, эльбеки хинара того, бо тургем береме хигер бахана вон хомер битере санала хитчаван. Дюкускайга урбанитар форумнара салғанар тәрәхінетінен бір көрсігі айти әйгес айдетігір тұғыланна. Ағас көпсеті Гагарин атының культура кенігер болыла, манна айти саланы бағылан әрір Джон Мустан үлелерін көпсейлер күхілғаларын ұрыталылар. Кейлер әтелерінен бұс айдыны көгілігір салаға идетей біт үлехет ағаяқ, оны атағынан қамна сүрдігінен оны үлехеттерге төліғір ұрқаттырда. Мұны қысударыстываттан туық көме барын бұхардылар, қолыбыр нолуық чепчәтті, стырқовой төлібір сумматан амтата аны туран ағаяқты контролдур болылар. Оны тағынан чепчетейлі ғипотека көрілілер, бұ онна датын өйбіл көрілілер. Бұр бігі технопарк резидентлерін аренда төлбіріттен басқалы аты бұд, бұсыл бітерділі. Фонд развития инновации 5-10 миллион көрілілер берер бұ үлеместетін қаларға, компанияларға. Оны ұларға технопарк резиденті болу қананы, үйкігінен мен цифры Российской Федерации аккредитация ғықтырынады бұ IT компанияден. Қотығылуылыңы Федеральный университет научный сенчейлері ұлыққа бұғатшы туғала қолқұрдық әдер үшіңі Сарғыланы Данилова Саға Сергер Сөптіғ палиэтілін материалыры ұңырор. Ол қайдаған ұстар бөліқпіт лабораторияғы сылдан көрді. Күтанақтық ұға баттыр теріл ұтақы ғымбат ұлыққа жаққа туғалақ аныңы материалы тағарыр. Ити әтті қара дөбін, әдір үшуанай полиэтилен болуыр дері атын әбіліге бұлаған қолбауын баран қаста қаттығыстақ түйімеғі ағарыр. Дәуемен тұталық, онда ити тәветік бұл, біз форманың әбес бұл, ити ет, бұл конституционный пресс. Бұл Үрдік мәлкулярнай полиэтилен материаллары Сахаяна Данилова 2013 сылтан сыралаған тобыл бұтам, туғалаға күджісті аден кене айбыта бұтарған тымныйға тосту ұстаммат, от күйасқа ұлан елғорый бат. Бұғатын анығы нема, анығы күйіта. Матрисалар ұпполаны, полимерный матрисаден болар. Полиэтилен тефлон дейленде.
он там был и тине, он там ныне тут тулир. Хайм была бигене и пяти волар. Она имеет материал по лагуне тюркратых, и пяти тут дана. Эдер ученый бучинчиите кинг урданан биллен бигиренен турар наука ванна техника салатгар Ларионов атнан сударственный бремя тексибиден ити биллен туран угус сраттан тагстагам. Манна лопатку вырубает до этой образец умором баран, у нас 100 бутер балла. Бу лопатка на валла на разрыв танкарует, ага. Бу полиэтилен материаллар лабораторияларыгар өссе эрихинени оңороллар. Лаборатория үлетин Александр Спиридонов үннюр тейнир. Кени итиэнне эдер шуанайдар үйренетчилер, ванна олыққа тухалақ сақасыргар барсар проекторы толкуйдулар. Бигена вала лаборатория унтыл ден, учебно-научно-технологическая лаборатория. Студенттары, школы үйренетчилерін кітті оланы, проект оңоровыт дейхайот, он тупытын боланы. Кенек түлелен дипломны еңхайот, онның маңды конференция, инекі қандыға енек күтталар олар. Эдер көліне науқаны джинг практикаға туттан саңаттан саңаны анаарар кенкейер. Полиэтилен материалларын өсе тұпсаран берер бағылақтар. Маңдық оңоруы солғы еске техникаға онтанда атын олық арас әйгетігер барсырынан Джон Интерегер. Екатерина Мостова, Григорий Николаев, Джекускай. Эмтенетчи Джон Серахтах болуларын анды дютағы күнін чәрсетінен республика үрдінен Эмтен Серахтах болу декадата үтілдар. Ол күрдік Джекускай коракка пресс-конференция болан аста. Манна тұстақ специалистер күттілағы бүкін солтатын, сұлын сұрғын кәпсәтілер, манны тәңе істәтшілер бопростыргар әппетәтілер. Он күн ұстата арас профилактическай тәрәхіннер кең араңаға кәпсәтілінде осколаларға класс частыр үтілдіқтыра. Санынтар әпполлаққа әмтенәтшілер әсеріқтәк болуларын күннерә аң дөйдірден түрді сұлын бәлетенер. Лекциялерінен онына бұл бәйлерін саналарын үлдістейлерігер беге республика бит брастыра онына ученайдар кіттіқтарам. Үддік үріқ тәхін тәрттелерігер, онына орты үріқ тәхін тәрттелерігер беге чөпчі специалистары үйталан бұхары үлетін үйтабыд. Эге сахасыр информационы бері күніскі тағартын көрдігіт, кейхәңе эфиддәрі коллегам Оксана Устинова үтіға көрсеқа дәрі.